Vous croyez, j'en suis sûr, connaître cette histoire. Vous vous trompez, la vraie est bien plus noire. Ou rouge sang, si vous voulez. La fausse, celle que vous connaissez, fut concoctée il y a des années, afin que tout y soit mollasson, niaisouillard, pour faire plaisir aux enfants le soir. Au début, d'accord, c'était pas mal parti. Ça s'est bien passé ainsi. Au milieu de la nuit, les méchantes sœurs s'en vont toutes pomponnées au bal du palais danser, enfermant la pauvre petite Cendrillon tout en bas, dans la cave humide, où les rats, affamés, cherchant de quoi manger, commencent à lui grignoter les pieds. « À l'aide! Laissez-moi sortir !» hurle-t-elle. La bonne fée entend Cendrillon qui l'appelle. Dans un halo de lumière, elle surgit. « Qu'est-ce qui se passe, ma chérie ? » « Tu ne vois donc pas ce qui se passe ? Ma reine, je suis dans la mélasse. » De rage, frappant le mur à coups de poing. « Envoie-moi au bal, crie-t-elle à la fée. J'y tiens. Il y a au palais une surprise partie, et je moisis ici, folle de jalousie. Je veux une belle robe, un carrosse rutilant, et des boucles d'oreilles, une broche en diamant, et 2 pantoufles, 2 couleur argent, et aussi un collant en nylon ravissant. Ainsi vêtu, j'en suis sûr, dès qu'il me verra, le beau prince tombera amoureux de moi. « Ne t'en fais pas, répond la fée, j'ai une pratique fantastique de ma baguette magique. » Aussitôt dit, aussitôt fait, Cendrillon se retrouve au bal du palais. Les méchantes sœurs grimacent et se pincent en la voyant valser avec le prince. Elle le tient serré, se pressant à l'étouffer contre son torse puissant. Le prince lui-même est réduit en bouillie, il suffoque, il a le hoquet, il est tout aplati. Mais quand minuit sonne, la belle s'exclame « Zut, je dois sauver ma peau sans perdre une minute !» Le prince proteste « Oh non, déjà il soupire, il s'agrippe à sa robe, il veut la retenir. » Quand Cendrillon s'écrie « Laissez-moi donc partir !» De bas en haut, la robe se déchire. En sous-vêtements, elle descend l'escalier si vite qu'elle perd une pantoufle dans sa fuite. Le prince se jette dessus dardard, la serre contre son cœur battant, puis déclare « Celle au pied de qui cette pantoufle ira, demain matin ma fiancée sera. Je fouillerai toutes les maisons de la ville, sans répit pour retrouver cette jeune fille. » Ayant ainsi parlé, plein de désinvolture, sur un tonneau de bière, il pose la chaussure. Aussitôt, l'une des méchantes sœurs, celle dont les boutons vous donnaient mal au cœur, surgit et saisit la pantoufle délicate, la jette dans les toilettes et tire la chasse en hâte. Puis, à la place, elle dépose tranquille.